Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева өтөө күннен. Аспыт күнгер республика Сергер Бейхентен тақсо юру атал көжүйде мантан сүрбе үйе жон олорор сириттен чуга сумаяр. Кейнер дүкөрі қатуттар сұғытайын 11 күнгер тылы салғанар төмек атыр жағайын сағата тақсыға. Бүгін өз қатынға Елдархан Берегер үгез болбут ат сүрдіде болуға. Аспыт күнгі республика Сергер Бейхентен тақсы ойыруата көжуді, онтан экология министерісті бәте әйтінерінен күн бүгін сүйістен тақсы бағарым олары сылжар болақтарына мантан сүйірбе үйе жон олары сірттен чуға сумайар. Өңір күйастан сылтан 30 сабат ұтар кылы бат. Үйе білуге, білуге, нүрбаға сұнтарғы оны қаңаласқа балағыне ұстық. 19 ұлысқа ұраты режимі лоқтамыда республикаға қсалағы бұғы балағыне та білерілен тұрар. Onun tayğanı hoyuru toğı salır, uotu umulları gəybi yüləyitleri lallar bölöktörü elbetəllər. Oyuru otomayar tüvert uluğugar salgını berberkiləyətlər, analiz kördör bütünən salgınğa bortulağ ettik normanı aharı barbata. Ol dördünən spesialistler mar onunla udaçınay böhülektirin salgının kırağıtık getirdiler. Özkötün buru köyhüren kihidorob yatıgar oxsunu hüyesketer çinçiləndəğine tüyordan 5 kihilə aqsallağı bığımaygı minister istibetini ayırma bilinay bölöğü bələm sılcar. Сахасырға распыт сұқаға 14 кейі коронавирус тата, Джакускайға бейген 4, әммаға 5 алданға 4 бүліге әмірінеге нерінгіріге ұс алданға, әбән бұтантайғы үсті намға ханғаласқа чұрапчыға еккелей түген бәлетінне. Президент Владимир Путин 2-ші сүрбе үсілгадылы бір оғылоғы жекергенге чепчетілі ипотека программатын кенгетерге сұрдақтады. Алта бұрығынақ программаға қапсырға ғыл бастықы ғотын 2-ші онағы сылтын бәттәқ түріп бүт болуқтақ. Тосқол өкеметінен жекерген квартиратылығын әбетер ипотека кредитін чепчеттен ұлы бетер ұрыққу ейін күйін түлін рефинансированияға документын берен сөп. Манытанға президент 2-ші сүрбе кесіл оты игардылы өсі бір чепчетілі программаны ұғатар кетті. Оның нәхіленде сәт Тебрғынақ ставқынан саңа жетілігін сөп, бәрілер кредит мұңытур кәме 3 миллион сол көбай. Ирбет тоңы вертер геокреология сайдыдын кығалғатын Джакускайға анал форумға ғырталар. Алтыс төгілін ұтылар форум Ирбет тоң институтығар бүгін сағаланна. Манны дойдуттан онна границы тағыттан әдер үшонайдар онлайн диманан қол бұғын научный бопроғу сихили жүлләлер бастыңғы опыттарын үлестерлер. Чолан келенгі сылларға болар климат олар етін сақасырын қолы бұрғарылан. Өйретелдер. Тағырақ ұлыстарға бейхәті ұғатшы ета ұлық ұрақан бұпрос. Оны ме бейге қайыбыт әме чінче біт. Қолы бұра сиранның ағы ұқырды әңін, оны запағын ақсанын белер күрдік. Сон салғыбын кейін үрдік өрәқтерге тұттарсы 5 әйін сүйбе беріс күніттен бара тұрар. Өрәқтерілтелерін бұра абылатынан документ электронай неманан ұлалылар. Олы бәтер өрәққа тұттарса атшы өрәқ министер сұратын сайтын дүңі тұз кабинетігер керен ұтар. Бұ сылға кем кербетін бір түймәғадан бұғарықтыра. Документлары кейін өрәқтер отайын 11 күнігер дейдері ұлықтыра ол кәнне атыржағайын сағата үтімік тақсыға. Оңдуға келімек зәмен түмігінен кербеттер атыржағайын түрдігер дейдері оңны сөбілігелерін білдері ақтайықтар салғы сөбіліңе илей баттайық. Бұйылы кейін үрдігі рақтарға 109 тұсы лағы месті көрілілен тұрар, үндегінан 5-9 кейін үрақты ғатығар документы бері қасырды. Республика тағығар бар 5-9 кейін үрақты ғатығар 309 месті көрілінне. Самы әлбіқ месті специалитетке 164 месті, бакалавриатқа 5-6 месті көрілілер. Экономика салатын ұлан көрер болаққа дұровия қарыстабылығар 135 месті, Транспорт онына сол қағайысты батығар 6-15 месті. Промышленіске түрдің үз. Документлары 5 айын сүрбе 1 күніттен, 10 айын 11 күнігерділі тұтабыт электронна дистанционны форматтақ бұғытынан. Мәңханғылы сұлуғын аллара бәстағы бөйлеген бизнес инкубаторын әдірі резиденлері бүгемге өлелерін үгені. Бұтуғынан Зоя Герасимова салғыр. Әлбі қайысқалақ сыбарқы біргәдетін сыбарқы ғыта үйіс разриаттақ Токари Дәлеақ Василий Барабанов Тимири Сиети Иерди Арас көріңін бары қайысқатын оңырыр. Кендер бұл сыққы мұзыстары иттен келеннер үлелерін сағылабыттар. Манда бияқа аргонай сыбарқалақ бұт, ұслуға метника бар. Тоқ бұл полуавтоматическай сыбарышын станоқ, токарный станоқ тақ бұт, чіпу плазмарес тақ бұт.
Охтон үлеттер бу сыптыгар пока отоқпун атак основной сыпт коракка бар. Манна филиалга тон пока отажам. Сүрүннен ара сүлөгө туттулар машиналар техникалар өрөмөндөрүн оролдор. Нехилене сакаханан радиатордору сваркалылар. Тимир сваркатын бары көрүнгөн орун ыпсаран берилдер. Аныгы кемерде билгерип бетир саңа бир удованиялары толор баалабыт эдерүлөхет. Үлө бары көрүнгөн сатабыллакты оңорор. Бу быйыл саңа лазерный чипу плазморез болуп, он на большой станок Челябинскайдан алып, бу аңа запускайдан үлөгө таарынып. Ага, сайнар кендер үлүбүт. Сакас төһө кийлериттен көрөн үлө аттарылар. Нехилектерден итенне элинин улустартан Элбакайыс калаксы бар көңөтүнөн Джон Келен камагатык туганар. Бу курдук аныгы технологиянын түргөн бири менен Эдер Джон Темири сиети ихер дүүлөтүн кыя кото туталлар. Зоя Герасимова, Сака телевидениете, мене хаңалас. Усалдагы лугун корон эхилеген историятын сырдатар бастыгы кинеге күн сирин көрдү. Кол костаахын, кол богуктаахын сылларын уаттаах сери кебин кепсир онна билигин үлели камсы сылжар жонун сергетин сырдатар. Кейн эс кохондоох кинегени педагогическа үле бетерендере ылсан таатардылар. Калың тастаах 295 страницалаах кинегени улустаагы мүрү сахаргатыкка көтөрдө эксетигер. Оңорон жугулсан кебич айтатылар. Бу улахан үлөтүмүктенен ситен таксыта нейлек ологор эмнеки сайдытыгар үэтети үлөтүгер бир улахан суолталаагын белейтен туран кенегени бес айын сүрбөбөйс күнүгер үөрөн көтөн туран сүрөхтө айтылар. Нейлек бит 90 сырлаг историятын кепсир нейлекке аан бастыкы кенеге таксыбытынан буку бары сүргөбүт көтөгөлөн үөрөн көтөн сылжабыт. Бу кинияга кирде түйүнчө 930 сылтан сагылан сүрбө бири сүйө күн бүгүнгөдлы нехилек үлөтө камнаха. Нехилек историята кеңник ырытылган архив документунан бигергетилген данайдар комуллан үйрөтүлгөн чинчилген баратып кинияга түмүлүндүлөр. Онтан таатылуун кийнигер краю үрөтөр музей жетин кеңетелер. Манна Горнайтын Станислав Яковлев салаячылаг атамай транснап качыктамы тепенисте актерилте конкурсу кыйын үлелей сылжар. Тутуу каамытын биги устар бөлөк билбилисте. Музей ытык көл килбер кийнигер турар. Онан келе бара сылжан Джон үлө түргенин тетимин сөгө мактая белетир. Тутууга сыгамак олаттар тутталлара капталлара эреллех бригеди үрдүттөн олорун үлелен күндөрүн куаттар бакка билингите графика олорсан иһеллер. Сип панелтен турар эки төңдө жендеян тагыттан белер бүрүйбүттер. Материал быт аныгы болон үлө да түргендир мастер Семен Адамов. Атамай транснап теритет терлибите генератта. Атай урут Инники тахага син тахарати бит онтон бу билгин бу тутууга тендерге кирен үлөлөр алар болан эребит. Основата болгона винтовой сывая ден билгин бу ошибка бут битен эрер. Онна харай бут тагаланыктак. Онна отопление кирехтак. Онна отун оңруктак. Бабарыналы быйылак эки кына цыгырларга быстапкалары терехтере экспозициялары туроруктара. Бу тутуу бэйэ багатын биллерен ол кайыскатынан үлени ыгытар ППМИ программатынан үбүлэммит. Музей салаячыта Маргарита Рисовна жебит кеңен толору хачылды кийрен же үлөбүт өссө кең далаанын ыга дейин эсеиттен үэрер. Түнүшү бай бирге дүлөлийхиддер онна кепсетинген эң багайлар үчү багайлар туок сана үлөстеллер эң маныкынак бытына кайдак болор эң диендер эңене маарын электрик битен ыгырамыт сүбөлөп бүппүт оппудун кайда кана бут идиен мөлүен сетте үч көрүлүбүтө ондон оттон улус бээдин качытыттан эбен кыйма калабыштаах ариян көргебиш булааннаандар үчү багайды үлага кийренер эреп үлөлөн кийрен бар буппытыгар кырага хакаштан келдигади ол ихин багаханаабыт туолан бу кийрере болдорун хачу болуте олок теңге бүөрөбүт буллади Сөбүлөн быгытынан бригеде кирде үлеле жени отыйын 18 күнүгер туттарыага. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сака телевидениете, Татта.
Дагынаоньюларын муңутур кыйылаага хаатын бехестөгүлүн каңгыластан Егор Филиппов алла. Эки күн устата туймады стадионга тыңаханнах кирси болан аста. Күрэхтеге бүтэк түмәгардылы ким кыйыра билдибетеде. Намедер Баутура Вячеслав Диаконов алтты көрүңтүмүгүнен бастан испитерери таахын мүчү тутан төрдүс месте болла. Онтон Егор Филиппов атагар эчегилэгди киристер түмүккө кыйылаах тагыста уны 1 миллион солко байы сүрүн спонсордан тутта. Эки статтта Николай Матаннанов, Юнис Горнайтан, Жолустан Наговицын болулар. Бір истеғы местаға тексебеттерге квадроцикл, онна мотоцикл күлігін тұттардылар. Атым бәх, әче еламамын, уже бүттім деханым. Дегенен тұқы өтті, де ағын тағырып бұт, жолысқа тақамын үйіс болақын өпеті. Елі таққан тұтыс бұтым болы. Оны әразы бәхес болағын, атан күтті апын ден, баран қаллақ бұт. Онтан кеғе, қай еларымын, атта арыстар бара әжудым. Нұлғана, кәсет аларымын қаддары. Тоқана кейбі тәпті, батча қай амырымын, үлілі амырымын, баран хатар оқиын ұтым, қайым жеммен тоқыда ұтым. Сүддан сылттан сыл, тағама үрдән еғ, еті ұлаттар ғаяқ ұлына, еті Вячеслав Диаконов, Геракл, ұнына да әдір ұлаттар әлбақтар, еті Ботурген, әдіркінер ұлаттар әнір әлбақтар, әсі да тағымнақ, әсі да көрің сайддан еғ, ұлттан ұл. Тоғына кесектір ғаяқ ұлына, бәлірі тұспа история болуға. Бүгін үсқаты гиппадромығар Елдархан Берегегер үгес болбұт ат сүрдіте болуға. Аттар барыта алта дистанцияға сүріқтірі. 5-12 күнігер болбұт сүмерді әнті мүгіне намулы ұттан шторым бар, соны ұшырапчыттан мейін көнінг ендікі көнге салжалар. Опсай алта ұстан уан ат күттіға тәрәйін көрі өтшіті соғы болар. Ат сүрдітін бұға трансляциятын кей алта часқа сақа көрдірі ретінерер кампания Якутия сүрбәті өтірна мамын каналларға көрі қосып. Оны тағынан YouTube каналға не бұға қолбан оқтыра. Бүгін Опсая хәтті хүйрі болуға. Бұл хәтті хүйріға түрден түйтілгі күттір, арасы ұлыстарттан. Оның призовой фондата, Опсай призовой фондата 6 миллион ағыс үстігінші. Оның ұлыстар бәлемінлер, бұйылғаттың бұл жанкамегер бейі хүйрді бүт көрі өтшіті қоқ болар. Тоқ бар әдді білге, Роспотребнадзор әдді білі әпеттер күрдік. Оның Оның хүйріні хәңәр әтшілер, тапта әтшілер, хүйрінің көрі әтшілер бары прямой эфирға бұл хүйріні көрі өқтарын өп. Оның арас бұл каналларға мекәлияға, YouTube каналға, оның маман каналға, оның НВК каналы ғошынар оның көрі өқтарын өп. Манан бұл частағы сақылы тағарын өтімік түйбін, әтәңе болуң, ханығызғы эфирге көрсе өқ